solar project ke parlo pon rong ingkora ke thom arong atum pherang ke amai ke padopon boka jana long AJYCP atum pen MBBS kachepa undun abang phia phan ka chodam APDCL Solar Project aputhak Karbi Students Association Desoi Teron General Secretary atum pen pherangkia mai kangipon KarbiAnglongLIVE ataba birtang ton pen archupaniktha kidamtang aruni phaing kora ner kebarni lakhaing kora si Borjan constituency angkang HDP Mendiso arong Langkiik LP School Klamalong Solar Project ke parlopon rong inkoira ke thom arong asar lapen Borjan along Radasai Klembang atum Solar Project ke pang nipon vegji lapen ningaklong pen si bangso kaching thura saimu Borjan aradatum ke chodeng ponlo buta pherang ke mai pen pangdak pon bangso long social worker Chandro Kathar pen non jesimet IPP ke Japon Rajentimong aphan APHLC asong pen Bikram Hanse atum Solar Project ke parlo adimalong thang chini dam o a pen lam kaninje pon aputhak lam klar pipon lapen bighas surikrener ke pen solar panel ke pangiji lakhi rongang bongle ki kimpluji lapugali laki rong aram ke pangjok tang along le long si kapangiji bangso long le laki phan troxikep mate trokner kep anke banga khailong kachujor tang along le lo la sila hai long le bangari deng ke dam jok ploji aphan pinian bang solong le chrekom ji aphan lapen rada tumta chokomar avar sai aphan mesena towar me lang lapen kaching thoramo deng dun long popusi nilitum ke mangpon bonta IPP lapen APHLC atum kupisi nangkelang dun un elo nangli rong tave long le tavi pusi lamthi arbokpon Iltoma Dr. Tuliram Ronghangsar lapen ke Assam Chief Minister Dr. Hemanto Biswa Sharma alang tumbang chini lor pensi Karbi atumta paching thur nang po alam lo hegandi lana long le men tu tong vir det ki jor deroni la sila hai along le ki jor tumpen chelang sinon Rajen Timung punon Bikram Hanse punon apen alang le tumphan karju king tung la hello kopi interest lo dak nil tuma development lo nang pau do inang lidak komat lo je nil tum la an arat phan pamang huprong ni nil tume ki chehok lo ke arjuno la totsar tom pini ke do tum an ta dak arong agambura tum saide lo duplicate kali lai ke original bang po chi phung pame agambura pen alang tum chi chini lo so area ke dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE non hedjong Assam along pen surihini roing kora plipen surihini roing kora pho abaha phan MBBS atsat langang thek ke paklang ponalong lakhaing ko raisi Borjan MSC constituency angkang pen doctors kachepa undun abang phi Dr. Kadom Tisopia phan Assam Jatiabadi Yuwa Chatra Parisa thihek pen AJYCP atum amana peng pen karcho dama birta nangpale Dr. Kadom Tisopi ke Koilajan Udeng Tiso arong amikar longki tiso lapen ambika teron piatum asupia kibilo alang li medical degree MBBS chepa undun lo pu abirta arjulong si AJYCP atum ningkarong chikhangun isi non kedobom sodrecho along ahem humridam si archopondo labangso karchopona sayang deng long AJYCP Bokajan Regional Committee amaipu Sandip Saikia AJYCP Central Executive Committee Klembang jitu phukon bidisar Horen ingti Assam Sahidya Sabha KarbiAnglong maipu Barim ingti Mohen tok biatum chetong dunsi Assamese Phulam Gamusa Karbi Pesar pia poho lapen momento pen pi pajir ponlo AJYCP CEC Klembang jitu phukon pen Dr. Kadom Tisopia phan Borjan Hawaralong soarlong bongke chengsi Dr. Degree chepa unduna pot suri akero pi pajir ponlo lapen alang likai chit helong anta misen met jia phan klemi dammi phan ahir jumi pajir tekanglo lapen ke wangjilang apora hut kopine jong si bidi sure jakong horang akirap nangji polote AJYCP hin pen un an cherap chito dunji pusi lamthi jipi kang si karcho mai misen pen pachun pon bokajan penanantirang KarbiAnglongLIVE
Kidamtang aruni phai ingkora troxiani hanjang lang solong Karbi Students Association Central Committee Secretary Disoiteron na pen arisang hotung pen APDCL Solar Project aputak perangkya mai kang nipon. Sonsi alang lipen kijong ponatengke Solar Project pedokok sita thangnat kana hokavik pinpur me Solar Project affected areas ke longle ke ongdung ke konamana aso phan ke palar tang saide. Lapenan parta pini bangso perangkia mai ke paman ponalong alang litumahin pen perang ke atuma phan penangan bangso Solar Project alam aputak ningje ponsi bangso project kibi pon pen Karbi ang khaya tuma phan thangnat kana hok pon ang thek bonong le athei ladak ke ongdung Karbia khai mate ladak khai barim ke do an arat tuma phan isi ke thetan vorenga warsai longdun Piniani Tenghan Chojot ahem tu natum sita make rengji aphan labang so Solar Project along saikam longdun ring tipo. Lapen Karbi Anglong le bang naga nara atum arideng kidam un an matik un elu pupen kichenglok alang litumahin pen bangso Solar Project prabjin pen sai ke claim ke pachun ponji aphan kachirap chitudun alam the KSA Bokajan District Committee ahin pen bangso perangkia maya long pen cepaklang padupon. Ningri la pon lo athe non pinang an la Solar Project ka oppose aphan nilitum juntu kachini da mate polong te dak maximum la so affected area bang de mapor source ke nam tang long le lo pon la solong li ko son si ka chipat jok don ji ma ko si de mapor so bang ke ko mama ma ka oppose tum han bang ke interest pidun bom lo hot to lang litum chirap dun bom lo litum thek long ate athe so journey si pini ka oppose atum pini pir the dang long ta li dun bom lo Lasi sohor mu bang jok cedera ni, bang acurung aling ke klaim bang jok cedera ni. Ate, ada ground reality teng lang na po, rap tumpan in future ali doma vema sohor mu just pamini. Lansi la bang so apot hak bang ke oppose ni da oppose ni ma po million ban po bang ke. Nona bang ke political party tumang bang la sohor thamma kachi abji phanamen pe nama, tapi nang an bang ke chikamisli do ko. Ta ahok hak reality la so project phaman tha dam plong te la bang eli tu akehenu po bang ni thek lam long le stame ki bang jilang bang eli to masap so ki paprang donji aphan stame la dapan eli to war sai long pon ji pse ni ning ethe do la si ni lihin ban choning ri la da Karbi Anglong arat ke doan student organization do an social organization ke doan nang litung stame Solar Project apotha jung tu ko an si akinang doma ve ma hormu nang litung da chini lo lasi ahok he hormu bang elitum ka oppose bang jok cheder nahi kaduk ves tamela bang so Solar Project aputha ka bang ke elitum Karbi Autonomous Council atum malong alang litum pen APDCL da mombong MOU chapter office tame doji lasi la solong elitum ming sering chap dun sa kemi an sai shon pidunam po la sorteng si so project bang mi sen banda establish ponam po bosin elitum mahin ben bang ke lam the paklang pon lo Sangti dipen presenterang KarbiAnglongLIVE Lakhaing koraisi Borjan constituency khatkatia hawaralong APDCL atum pen Solar Project nangki BG pupen penangan ke thekere ka chikrong IPP atum non hejong pherangkia mai phasi birta ke pachit hangpon la solong khamkhedun si social worker Lob Kumar teron pen pherangkia mai phapon thu IPP pu EC asong atum ladak Borjan hawar arlo alam thang chini ne pin pen la pen Borjan arara tum pen thang kachingwa avi pin pen si pherangkya mai phasi kali kalang alam kaning je thabaret ke Borjan arat atum komentuni ta che dondunde IPP amai phura jenti mungki ladak Borjan amunit kali alang like ha lang pher constituency asora munit lasi alang Borjan arlo alam echetta chini ne alang litum ke Borjan kaching thoralong ke khamkhe atumlo Karbi Anglong pen Nagaland ahoy lahorijan khatkhati ahawar malom ke Dimapura sor naga atum longle nang cherai thailo lapen nang cherai bom jila rengma rong puke alam chotsi non ke rengma kali au sema naga atum si nang pleng setlo lasi ahoy ka cherai kom ji pute atowar ke isi vetlo lake APDCL Solar Project nang bilo pulote Karbi Anglong le Jokpo kali pulote moarni sike naga tum kachesong Greater Nagalimpu alongsi lahai longle amukha dun thaipo
lasi ajar abiti pentame khat-khati men tiso long kathar long hum timung arong aloke solar project bipon vek nangpo solar project bikoklo pulote naga tum nangkap un eluputa ningjipon lasinon hala naga tum solar project pabilong le deji aphan ason abidi pen nang klembom lo athe naga tum chini pameje solar project le kibilo pulote forest along le pupen ajonier lo tame long le chirai ji aphan nang klembom po langdam sinang non hejong dudu kolonial long karbiatum rong chikim dam ahem amukha anta dimapur pen naga tum wang simi kai ponlo lasi eprang ke wang jilangani lapuson kiman mideji aphan prabjin pen solar project abang nang biserak nang pupusi terona sangho pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma atuma phan sodak pen chuni ripon CM le puno surjoro par EM le puno kya itum same ili tum borjana rak atum aphan arju ban sigi bila alang tum personal kali nili tum da borjana rak tum hana arju nili tum banda je la so din long la son bolu ko sonji la sini tum comment bi lada fast ni tum pi lada comment bi je lada dong si la solar project bi thek bolote Karbia tum along le aprang ke joyota along le ang tame ili tum Karbia along le uche plan ko ili tum text along ko KarbiAnglong pada cetok along ko setan la so din pini dambom melang tibu hadila le ke le dom party la si lada normal protection check lo rangke la so pen punang bar le le solar project biko ko la puna thuke ki bang ya chance avelo pini ko thutia long le share pikem biko ko la pu ko thutia pa long naga bhanjori ta nam bang bi hati la pu parung ni de puna la tum do ko ki la si non ni puji bangke rajan timung alangli labang so cash withdraw si pini ajan solar project binangko la penili tum sitame alangli panjong si kenang sok kula rangke labang so solar project alangli kau pu sakaron dupima alangli bangke kang hong thek pilo KarbiAnglong bang kang hong thek pilo KarbiAnglong le kang hong thek pilo kusi cipatlan sitamen la so bang indirect bangke KarbiAnglong le kirai kali KarbiAnglong le nagali matumbang sapur greater nagale malo support join si la so kam kem la roke ini tum koi thibun lagi koi chot kali laga la so lang sa hok sikeli retu la sini li kui bangke la son dala langke greater ni tum bordar along am la pen borjan along ala tum chi ogi de ne bukajan penanan terang KarbiAnglong Live Kidamtang aruni phai ingora troxier ni por phai isira chitima por malompen lakha krepho Mahamaya constituency ka parlopon narlongati adarsa arong alongta ansose chingthur dunang jipu KarbiAnglong Autonomous Council em lunsing terona hin pen mathapon si chethanchimu mamai padukpon Lason si kedamtang aruni phai isir ni lakha krepho Mahamaya constituency ka parlopon narlongati adarsa arong alongta ansose chingthur dunang jipu KarbiAnglong Autonomous Council em lunsing terona hin pen mathapon si rada tumpen chethanchimu mamai padukpon lo Sonsi Mahamaya Constituency Mondol Committee atumpen patir piponsi ansose Mahamaya Constituency alongta BJP asong thirklong nangji pura jumesen alam chethan chimum padukon Pinier ni bangso mayalong APHLC ASDC lapen prekjam asong atum BJP asong along bang phokep societum chepok dunsi non eprang MLA kilik ponji along nalongati adarsa arong alongta BJP asong highway pupusi em lunsing teron aphan lamchak pidundo Pulote BJP atum keklaim kedam make pick ketek damlong anda hai BJP tum keklaim kedam make pick labang so jani sini BJP long cepak dundo ini penke nilu kemarong apa nggak tawarta make pin la tawarta nang pilo penke labang so henta nang pilo penke mungkin start ni kang la hemso lipin kaduk kita long nun la nilu kemat long nun la bahwa sudah na ya kalau sud bang ke dunia non bang ke ni kita kecil lari lo PSF lo nang arpu nilike arpu awi nilike lapu ini la son member si dudundo Hawar ke hatpen harsing rongpi KarbiAnglong Live KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang KarbiAnglong Autonomous Council Speaker Raju Tiso anparta BJP Rachari asong aphan Ninga chethe arat korkanthi constituency along puthot
EPHLC lapen Congress anparta pregjam racharia song pen bang pharu phoso se araratum BJP a song along chipa okdun atuma phan KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang hin pen kedeng ponamai kepadupot Kedam tangaru ni phaing ko da troxia ni Korkanthi constituency ke parlo tekelangjun jengrong piarong bathuak lamalong BJP mass joining amai kepadupot Bangso mai long alhi sarpo mana peng pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kachitong dun along Korkanthi MEC mate KarbiAnglong Autonomous Council Speaker Raju Tiso MLA Dorsing Ronghang EM Surjo Rongphar EM Lunsing Teron BJP East KarbiAnglong District Committee amai Khurolen Kiling Bipul Tiso atum pen kitang lok penangan BJP a songja piatum chitong dun Bangso mass joining ke padopona hut EPHLC Korkanthi Constituency Committee amai phu Gongat Kiling sitami amithanga song pen chi OC BJP along chupa okdun lo lapen Korkanthi Mondol Congress along chunbang Sanjoy Teron atum pen kinang lok bang pharu phoso se atum BJP along chupa okdun lo KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang hin pen lam theki jai pona hut Korkanthi constituency along ta penangan kaching thora sai ke klem ponji aphan chi chak tekang labang so mai along All Party Hills Leaders Conference Baithalang soil a dun maipu non hejong BJP along kachipa okdun abangpu Indra Singh timong hin pen EPHLC atum ke claim giram ki chok cheputhak thanpon alang liki thanpon laki All Party Hills Leaders Conference Rachari asong atum ke kosonsi bangaphan ka sorsa kangton ke pinrem ke patherak thekjima aphansi training mate seke kachipilok si thanpon bangso mass joining ke padopon ji aphan Kisi kedang pon lapen kacinggi kacethan pon arpu kedeng pon laki Bipul Tiso lapen Korkanthi BJP Mondol Committee atum pen chelangsi pachut pon mantu nege ne phanang konaret pi mantu ne phanang sabret pi mantu ne hemnang piret puji lahai ki puta wanap da munitum chini ya Tuliram Ronghang ma bhanji pugi pupema te hokhe alam ke claim ta patum phan ke ahot pen ahot nili isi ke ethipen Sita lahai mane phan ki puta ki puala mangke abe lasi lahai muni tu matha chini si pini ke ongdunga karbi atum ke matha ke laten si mai Dong muka pen sem singing ti KarbiAnglongLIVE MLA Kilik apor nang tebok bomlo apot methang asong kachepahai jiaphan armu kachesan nang pangcheng bom tanglo KarbiAnglong arlo tame BJP asong atum pen non malom MLA Kilik ahut ke ongdung a vote pen kachepahai jiaphan pregjam asong pen kache o tuma phan BJP asok apurualong thapon tanglo BJP Ronghang Mondol Committee atum pen chepater piponsi homkram pathuak lamalong Bangso mass joining amai pi paman pona mailong All Party Hills Leaders Conference apen pregjam asong atum methang asong pen COC bang pharu kri si abang phiatum BJP asong long chipok dun tang bang song bong pen Ronghang constituency alo jesemet pet All Party Hills Leaders Conference asong along pen kache o atum si BJP asong along chingpe dun do BJP asong pen kideng pona mai along manpeng kido KarbiAnglong arat kaching honnai KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang EM MAC's Board Chairmen Lapen West KarbiAnglong BJP Amaipu Radip Ronghang Abarim MLA Mansing Rongpi atum chetong dunsi pregjam asong pen kewang bang pharo kri si atumaphan BJP apoho karak pen dengponsi BJP asoka purualong armu pangrum padopon tanglo Mai pialong jesemet All Party Hills Leaders Conference asong aphan kupi ningkang samse kedosi All Party Hills Leaders Conference asong penche OC BJP asong along kachepa okdun ma bang solam the non arjupon sina pini pechel sialong kache open pini BJP long ni nang ke join do nang koke athema jai sar pulo ni tum rem det sitali tum claim bom na lang kwa join ni sinilini nilining duklo nilining oilo Athema lang lik siklo yon long ta 1,50,000 ne paane salary do nili tum ke ave det pensi nili tum ke rem se ta ke claim dun dun jaja kong ta ave det lo la CCM sa alang li non ruling along
di Japon misem apa sing tang rek apa sing militan cipabe sing tung te dat penajoksi ini ni lidak BJP long nang join don nang kok lo Mai pi ke dohut Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang apan pinpura lo ke pajir dona putak isi pen isi claim pon puputa lamchak chibi ponsi mai pi juddet pen perangki atum apan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang pen nang ke pachini don thua lampi non nang letum angton pen arju pon thuik tha la pen ke dagel tom da dinis tarang ka hai ta thanlo je tum jara sayang dengle pichunji pusita la pen tum angji da ile tum angji e tom da ki sopia ka hai pida mere tum hanang thani lo abarim APSR se amai phinon ge tum ko el tum BJP along dora pet ko na tum thano jara sayang dengle pichunji pusita government si pachunji sarkar si claim di council si claim di Dongkamukam pen Biki B KarbiAnglongLIVE non ovekimi akai hut rakia hormu ke chothapen methang okpran kachepa hinu pen kedanglok apia potumaphan aman ke jor lapen kapamatha ke pasung pen kedanglok towar gari pen dampri dampro ahut thangnat kachilang ka vepen gari ke vek ke pacha thektik pen ke ongdung atum arniwang amatsik gari ka chingkoi pen aringa hukeso pen kedanglok apran kedam nang lapsona phai dopik tanglo La sopen jok ke damdang aruni phai inkora trogarni Jambili NGO pen Go Green Foundation atum chepatir piponsi non lo ke charli bomari soe jang atum phan panongsi Bethesda English School diopania long drugs mati araki hormu ke chola pen towar gari ke vek ke pangtang pen kachingkoi pen apran ke dam nang aputhak chirok to amai paman pon La so maya long Jambili NGO amai phu hirma bongrung ke chari amai long aluhi amana peng pen Bethesda English School Principal Deepak Sharma, Jambili NGO Abarima Maipu, Manop Terang, Manik Ronghang, Pulson Ronghang atum pen ke chenglok penangan man peng ke do ke thading atum chetong dun. Awareness and mobilization program on road safety lapen drugs addict awareness ajame ke pachunji along diopani MAC Sorbon Telenga chirap chitudun pensi misen pen pachun ponlong lupusi birta nangpali. My name is Mandy Kisopi. And I'm from Bethesda English School. So from today's act, I have learned that we should wear helmet every day while driving, and seatbelt is very important while driving a car, and license is very important those who ride a car. Thank you. Good morning everyone. My name is Mr. Barnabas Sharma and I belong to Bethesda English School, and from today's act I learned that wearing helmet is very important of our life, and driving a car we have to put seat belts and license. If there's no license, there will be some punishment, and if we will not wear helmet, our life is very long, and if something happens while riding a bike, it will be very injurious and harmful for us. So we should wear the helmet and license. We have to keep license and seat belt. And today's act was from our Jambili organization and Go Green. Sangti hidipen projanterang KarbiAnglongLIVE. Lakha ke thom Chinthong constituency arlo Kungripi LP School along Kungripi Center ke parlo rongner ke paphan ake joypen Aadhaar card voter ID amen ke chokchi abang phobang phi do anaphan amen ke pachok panasai ke dengpon Bangsolong Chinthong MAC mate Deputy Speaker Abhijit Kro phansita me lapuson hawararat kidukilak aradaphan kirap thekapot churu pajirpon riti Lapenra atum hamren votha bangso damjok plot pen ke chokche Aadhaar card lapen voter ID amen kache pachok Kipaking ponlong apot ralatum aningarong pen kachuru padupon. Laso hud Kungripi LP School along Kungripi Center kiparlo rongner kep araraphan aki joy pen Aadhaar card voter ID amen kichok che abang po abang pido anaphan amen kepachok ponasai deng ponlo. Administration pen chingwai si alang litum kamatha bang erong ru.
war bu pada kasik sak pen akot lasi joy kipen anam hang hipin pen pini labang sorong du bapan adhar pen danglok ID kapelong pet yapan lapen ke akodak isi administration pen nang kerap do joy kipen dak ni tolong health center medical pen samai ke bang do lasi kadu ko ve ni tumrong ru pasor samai pini labang so along ni tumla local committee presiden secretary pen danglok si patir pi ponse pini bis goin alam ni pupe peni ningkang sing sam nei hamren court affidavit kuri nengis pu setame pini ke kurio Jintong pen himari rong par KarbiAnglongLIVE tang te pinia da birta ke lapan si kang ton poniklo